Jest biznes, potem jest uniwersytety i akademie. Profesori, rozliczni doktori, nauczniki, może uniwersytety i nauczniki. Nauczniki. Myślę, że to jest dość jasno. Kto jest profesor, da? Profesor to jest niekakowy człowiek, który prosto tam, mnogo se o niczym uczył i jest prestiż, da? Że on jest profesor. Mnogo znaje profesor. Ale praktyczno, to znaczy, że profesor nie jedyno i ma wielkie znanie, on i ma płaceno. Jemu ludzie płacą za to, aby on cały czas, jako on jest profesor slawistyki, da? On cały czas, 8 czasów na dzień, 5 dni w tygodniu, siedzi i analizuje słowiański język. Kto, ako nie jest profesor, może działać niečto podobno, da? Kto, ako nie jest doktor, może działać niečto podobno. Ako ty jesi mechanik i reperujesz auta, to nie będziesz imati czas, aby tak mnogo siedzieć przy słowiańskich językach. Plus jest takowy, że ci ludzie mogą działać projekty, które nie potrzebują być profitne. Kakowy jest biznesny profit i z tego, że czeskie nauczniki zdzielali wielki słownik cerkowno-słowiańskiego języka gorazd.org, da? Mnogo roboty, to wszystko było digitalizowano, jakość jest zaisto dobra, ale oni są profesjonalcy, którzy nie potrzebowali dumać o biznesie. I za to, ako my byśmy imali kontakt z profesorami, z doktorami, akoby oni chcieli работать około międzysłowiańskiego języka, to my byśmy byli zaisto w krasiwej sytuacji. I z tego powodu, że imali byśmy ludzi, którzy by imali i prestiż, że ako profesor riekne, że międzysłowiański daje dobry wnos do słowiańskiej lingwistyki, to nie będzie mnogo ludzi, którzy będą mówić, że to jest głupość. Ako profesor będzie работать około tego, on może dawać robotę studentom, on może sam siedzieć około tego i promować to tako, jako nikt z nas to nie może zrobić. Ako profesor jeszcze, na przykład doktor, jest błogosklonny międzysłowiańskiemu, może tworzyć nauczne teorie i pisać do czlanków, do których my normalno byśmy nie mogli, jako nie profesori. Może zrobić i z międzysłowiańskiego język, który zaisto mógłby być w szkole, w takiej dalekiej perspektywie, da? Mógłby być kurs międzysłowiańskiego języka na uniwersytecie, mogłoby być studencko kolo, krąg, takowy studencki klub międzysłowiańskiego języka. No do tego, jako chcesz imati klub międzysłowiańskiego języka studencki, potrzebujesz imati profesora, doktora, który by to wodził. Za to myślę, że nawiązanie kontaktów z akademickimi ludźmi jest międzysłowiańskiemu nieobchodne. Bez tego nie będziemy imati seriozny prestiż, bez tego nie będziemy imati seriozną lingwistyczną robotę. Możemy działać swoje słowniki, takowe poluamatorskie, no ako będziemy imati, na przykład, projekt za jedno z uniwersytetem, a jeszcze dofinansowanie od uniwersyteta na takowy projekt, to możemy zrobić niečto, co będzie prosto ogromno, ale nie będzie potrzebować wielko biznesowo, tak? I to jest, myślę, jedna z wielkich szans, które międzysłowiańskie może imati przed sobą. I myślę, że jeden z takowych klucznych pierwszych kroków to jest zbieranie tych danych, tych twardych informacji, o których ja jestem mówił, ankiety. To jest wszystko i z tego powodu, że ako idziesz do profesora, a ty idziesz do profesora, to potrzebujesz jemu pokazać, że tu ankieta, statystyka, to nie możesz tu dawać przeciw argument, twarda statystyka, tak mnogo ludzi rozumieją, przytęgliwo im to jest. I profesor wtedy może tebe słuchać. Tak, potrzebujemy najpierw zbierać twarde nauczne dokazy.
da, informacje. Może być i prosto napišu nauczne dokazy, da. Jedin iz metodów to jest prosto, ako ty jesi student filologije, jesi student tam nekakoj slavistiki, możesz idti govoriti s nekakowym profesorom i stvoriti studentski klub MS-a, da. Studencki nauczny klub MS-a. I wtedy możesz pritegati nowych studentów, rabotati z međuslovianskim na naucznych konferencjach, širiti dobry PR, dobry imidž međuslovianskiego języka među profesorami. Zaisto dobra sytuacja to by było zdjelati projekt słownika z uniwersytetom i wtedy my bychom zaisto mogli veliko široko idti z tym. Da bychmo my dobro продолжали i делали работу z međuslovianskim językom, potrzebujemy Twojej pomocy. Możesz pomagać finansowo na Patreonie, no takože możesz posłać denary na bankowy profil Fundacji Međusloviansko-języczno forum. No, ako ty nie możesz to zrobić, to takože wielka pomoc jest pomagać nam na serwerach, grupach w fundacji i rozszerzać wieść o međuslovianskom języku. Chwała wam всем wielka.